Manipurda leiriba district khudingmaki district amaga ki marakta leiriba boundary sing proper demarcation tawbaki thabak athuba matamda lengangna paikhatpi haina 𝐃𝐈𝐒 gi hana MLA oiramba 𝐃𝐄𝐍 𝐔𝐑𝐄𝐒 haikhrei ngasi phayengda leiba mahaki yumda pangthokhiba paugi mifum amada wafam asi phongdokloduna 𝐔𝐑𝐄𝐒 hai Manipur asi lo leitaba leibak ama oire BJP lengana pangangang thabak oina pangthokpadi ngamdaba chinga khudka manadaba asimak yamna laibak thibani mara leijadraba mahairoi ani minungsi khangdaba mihathina hatpada chainaba miyoising CBI na fakiba du ngasi fawbada makhoigi mathakta ka reaction lawrabage amadi asi bhagchang imung manunggi miyoising da sinaduna aroiba mathang mangam pangthokpa yanaba sinbiyo haike Hojik Manipur da thokliba irang asina maram oiduna 𝐃𝐈𝐒 gi manungda leiriba water supply khudingmak ningtina mathok tawba ngamdana leikibana miyam lisinggi awaba kaya mayoknariba asi athuba matamda lengana yengsinbiyo isinggi awaba leibana law ningtina panbang ngamdabata natana lawrok tha loikraba matung rabi crop tawba ngamlaroitra haibagi chingnaba lawmi singda chawna pokhali hainasu birena phongdoki Hojik wabu isi mathakta amuk hena waribadi angang ani sate ani atopi grabagi matungda enaina moi taruk phare haiba tare adoiba tarabadi hariba miyoi sing adudi makhoina hatkraba angang ani adugi langla langjin karaida lege haibu idok pidabagi maram karigino hojik fawa asiba hakchang family da bibidaba haibase am hela fawda imung du karamaina leirangani Mifam aduga mari lenana Phayeng khungi khunlakpa 𝐃𝐄𝐍 𝐔𝐑𝐄𝐒 phongdorakpada Phayeng khun ase ipa ipu haktaktaki hoduna chingda chatuna fanba khoilokpa satanba sanloiba gi thabaksing ayambana tongnarami Phayeng gi akoibada leiriba chingsang ngasi fawba Phayeng gi miyamna ngak senduna lakli chingda hoba uwa sing yantatana yokhattuna thamliba mafam sing handak na hongna reserve forest oina lawsinba honarakliba ase Phayeng gi miyamna yaba ngamloi Phayeng gi akoibada leiriba chingsing asida maitei aikhoigi ariba laifamlen kayama leiri haike Ekoi umum jaga si laidi laifam jadi damre aduga 60 sapo Phayeng number di manungda so ke ban west ki jaga so lesin leibo mungi jaga ne se aduga huji ase forest ki ne huji kana torisi ekoi musi Phayeng khuni yaba ngamloi adum masidi ekoi hanabi yade ko adumba mong ekoina chapo singsida ase mama Paduga ekoi mongsi ko da ko adigi mate ki pai kusing se yamna thawa yo ro ba dum ba ja ne